Leo nalivua pendo nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furahani. Oesike, enagotebia oesike, naende tingokwana iga kabere, oigwete? Tigana na kebwesa ominto, tigana na kebwesa ominto, inwe ne chikasini, mwatimbire ekenyoro. Genda gochia aria. Eh, ne chikasini tore, naende ntobwenereti konyomerana. Aye kwanya koigwana? Ande chikasini chianyomeranire. Inki kegochanda ekero abande bagwanchana? Tinteti banchane kogera batimbire ekenyoro, echi nechitabi chimbe. Inki kegochanda ekero bagotimbera ekenyoro? Kogera kasini mbari konyomerana, mbari gwanchana. Kama tobwati mosacha, nonya naye ikaransa mino iga iga buna tobwati mosacha, oikaranse mino iga iga okire. Kai. Nyomenda, tiga abanto banchaine banchane, kora egasi yabo. Tingwancha pi, minto aro togosoka, noroche kinde moyo kinkwayana, togocha minto. Ng'ogokani, iga abwo noo tosoete gaki. Iku gose okwe. Iga ari nokonyomwa Tocha aye. minto. Iga ari nokonyomwa. Konyomwa nkoya konyomwa ande. Yaani tagocha minto pi, kinde moyo kinkwayana. Minto aro toratacha, toratacha nkwerese. Minto aro Aya, toratacha. chaka kwebanga inche ne eshemeji yago. Mm, eshemeji, eshemeji mokumeti, mokumeti kinde moyo nere kintararuke Iga ari nyore eke. omwana ominto Mokonyomana, akonyomwa. Iga ari mokonyomana. Kwangire Kase korigia ninche omosacha anya ninche akonya konyomerana. kwogerera. Nonya naye, bera iga iga kogera nonya inche omosacha amborete Ng'ai tinteti gokora obokaseni bore? botwangwa omo Ng'ai okora ekinyoro eke. obokaseni bore? Obokaseni, Ng'ai bochakerete intwe ne kwanza? chikaseni. Mm-mm, aya. Tata na tata omino Ira ibara ng'ora, abamo. omanyete Kai. ominto ore, ominto ore. Mino onde lakini Okominyoki tore koruga iga, omanyete togocha gaye mochani okomonwa, inche omanyete mokongosa Onye tari amasikani ake bwese kamana agwakire chindoe. kebwese Omanyete kieko konya tindochi kong'eresa gekori kebwese omoiseke oyo. erieta kebwese korwa rero tindoi gokorwa omonwa ogo Tindi gotiga momura omino. tindi gokorwa omonwa ogo Tindi ogotiga momura omino naende Mosubati, ogotiga omanyete togocha minto ore gocha igokwania iga aye we. Arua, arua, arua. Tore amache ata tobwati gesokero. My friend, gana omwana oye mara sengo. Omoisho oyo omoisho akare kominyoka agotang'asa ya nchoka agotang'asa ya eh nche abatarankiera yanga okora ache ngote ekemo Mogoche ya ngogokora omokombo. Omoturo Omotiga ya omokomo kere Omogosa ya nomoro oyo onoche ogochaka gototiokeri ekenyoro namo nongotegerere na Otonda- Nchire orachake kobera na cousin yago. My friend, inki naki orabe na cousin yago? Ekasi ning'o ote noyo one bono tiri komotiga eh Ya, eh. Nche- nche ti- Ni- Inki kegenderete? Eye ne Obwate ase eriogi eri riandusire. Nagotebe tiri twomera nagotebeti na ng'aki omoisia oyo amang'ana abwate iga iga ere ne cousin yaye ebare iga iga atete konyuoma ecousin yaye. Taratiga amang'ana ayio. Atige oo ng'a agotigera. Ebinto ebi mbire ase eng'umbu. Korwa gwagakina kwanya konyora omonto okobera na cousin yago gose nabe ng'a moiseke omino. Taratiga koya. Ya nababori. Tiga yagotorora omoro. Nobomaene gose noborimo. Nakonyorete mono ekasi ya mokoabusana mokonya kong'usa-ng'usana iga gochi gochi ang'e ne echae iga. Kebwese tiga nakobori iga. Ogokina masomba ere raa gose naki mwakora. Totosinyeti amang'ana ng'umbu koratiga. Ororio, ng'o Oyo cousin yao. Totosinyeti. Yari ng'o na cousin yane. Gose ne cousin yao. Ng'o totosinyeti ya. Amang'ana omoro, mo- morete ebioga ase ekwende. Ndina tigo sori yana. Aye, Omoisho yana ngomokora. Mosubati omino otagete konyuoma? Ororio. Ecousin yao. Mosubati omino Ororio ecousin yao. nyomenda gose ng'o. Ecousin yao. Ng'o otagete ori cousin yane ya. Aba tiga mbatebie iga, tiga mbatebie iga, nanyorire emechando ere, nanyorire emechando ere. Aba bonsi babere, gati y'omoiseke, bonsi babere babwenerete goikaransigwa inse, baegwe emete, oyo buna ere montigere ere bweka. Nkweturutumba ore aa. Nkweturutumba ore pi. Kebwese nkweturutumba more pi. Kirango kani ogatuoni. Binto ebi mbiana gokorekana iga. Motete motorentere. Tiga mokoboria. Moki. Ekenyoro ntakondaga omoro inche. Mokinere etaoni. Tondaga omoro ya. Kebwese. Naronyorire. Aye tenda nababori. Noche, ebatete morente ebirema ebinyoro ebi, emotete morente ebirema na emeuko. Ah, naki babe. Mbuya naki bono? Naki ogechi, naki okonangeria chinsa echi mpaka iga iga bono taiyo? Inche tari nakorangeria ase obobe lakini ekero ase egento nkere nabeire kinkorengereria. Konya koigwa chisokoro nkogechigwa chire na abanto. Chisokoro? Gete intwe twagatebiwa korwa kare, twakaigwa. Ase esokoro ekogecherigwa, inki oroche kerabe? Kende nkio kerabe ebinto biakwete kare. Nabo aye omanyete igo. Inche timaeti buya ebinto ebi. Naki kogota. Inche mbuya Inche ande. okomboreria. Yaya nakoboria, ekero omanyete nabo ogotema korengereria orore nki kerabe. Ekero inche ase Chisokoro. naikeire, tintageti chiso yaani obogima bwane ndoche chisokoro chia chia chi chindarerete bobe sana. Bono aye ebinto ebi oroche tokonya gokora ekenyoro chi chianko, kera omonto mpaka nonywete omong'ina omogaka oria omogotu buna atorangeretie buna atotebete, agwo oroche mbuya. Kebwese gogoikaransa inse aye orengererie oroche ebi ebi ebikori ebi twabeire togokora Bono, igaa, inki mbuya? inki nakobori inki ogotema gokwana? Nakoboria, nkorwa kirasi renge twachagete kominyokiwa? Ah, korwa kirasi gese. Noroche etabia ero ntobwati? Eh? Etabia ki? O korwa kira korwa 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 kirasi inye gocha gocha iga eh, tokonya goitwa oo inwe ne chicousin eki binto mogokora tari buya, ono naintwe notometie emetwe pagaraka eh, nomuna egetare, igo oroche aye mbuya? Bono ogoteba ng'a. Kebwese oroche konya kobwatwa na abayuti goituga kera rituko kera rituko mara oo omorembe toiyo aye oroche mbuya? Oroche torabwate tonyuomane bono iga, ntomenye nomorembe? Egento kerabe kia maana sana. Ntomenye buya kweri Egento kerabe kebwese? egento kia maana sana. Ntomenye nomorembe naboria ntomenye nomorembe eh? Inche tamenye nomorembe. Chisokoro chiako kobwate ase ninki? Chisokoro yaani eki togokora emineti naki mbobe. Chikase ninde chungu ndiri koigwete chikonyo chikonyomana. Eh, Ekitogokora toroche aye ebi mbobe, bono mochie twakorire, gochakera ebi okwana. twakorire mpaka bono iga ngobogoreti omwana kebwese igo torochi mbobe, eh? Ebe- Torochi togoserete mpaka chisokoro chira chitorarerete bogeka. Bono ninki otema gokwana, ninki otema Emine gokwana? togokwana iga kebwese. Inche naikaransete inse nkarengereria, eh, nkarengere ngaaka chi nka nkaibeka emeeting, eh, ngaaka chisabu obotuko obogima tindareti. Omosike omino agocha onkurera kera rituko. Tata omino onkurera kera rituko, baroche ninche ngogosaria, mbaroche ose aye nki nigoso ogokora, ninche babekerete amagoso onsi pi. Mo mama omino gochia, moiseke omino gochia, mbang'eti morembe, ekenyoro ekegima bagontebia natiokire ekenyoro. Bono Ase igo ninki kebwese, kwarengereretie bono? ase igo kebwese, na come to conclusion iga, eh, inche ase ekeire narosire, tintageti story yago, emineti naki, korwa rero, Igo- igo- inche naye. Eh, ebinto bibere tofauti. Bono inche nakoborie, eh, ng'o Inche okong'ai- inche ng'aki- nkorete kebwese tingotageti. Bo- tiga Kebwese obochie ngokwana, karai mato buna mono agotebia, oche- tari eti make it tingwancheti, sense. tari eti tingwancheti kebwese. Ningwanchete sana, eh, lakini yaya ase ekeire, obwanchani bonde nabo boko mokobotiga boirwe na Lakini omogotu kwana ngeri iga iga oche gontebia oborike buna obo. Eh, Bono inche inche nakoborie, narosire. ninki okorosera bono ngaki abune? Inche Nocha ase narosire. emiaka eye yonsi pi twaminyokire twaitwe na abagambi twakora kera Ema- egento. Emiaka Igo nagokora ebinto bia yonsi bosa. pi, emiaka eye yonsi pi twakorire ebi- ebibe ebinene sana. Nonya Nyasaye oranyore atogeche rituko, tari chisokoro chioka. Nyasaye naki aratogochere onye oto- otosesenirie iga iga, eh, bono oroche obwate omwana, naende ng'aki Sawa, ogoteba Nyasaye Nyasaye aratogotere. otosesenenire, lakini Ning'o okong'enta chisokoro oria chisokoro? chiangire. Chisokoro ning'o ching'aki chikwanga? Ah, ah. Emenwa y'abanto nere okobwatekana? Yaya kebwese, yaya ase ekeire, yaya. Onye torochi mbobe togokora inche narorire, tiga nkongotige nomorembe, genda gochia isiko iga aria, tara genda nonye gochia bogirango, genda gochia nonye Kora iga, kora ta- ta- takorarenge ebinto genda ebi Nyamira ngotebi. county, genda Bogere, genda Boruya, rigia omokungu nyioma, ntigane. Ng'o ng'o bono kwamoa Na inche tiga ng'ende gochia Mosike omino gokamba okong'aina. iga aria ndigie omosacha, aye ntigane. Ng'aki okwana nomono enda yane? Ng'ai okoira omwana one? Nabo nkorenda omwana, Omwana omwana ninche oyo nkorenda, nekebe ninche nkorenda, kwanza, ninche nkorenda. tochakere abwo. Okebe nanaki? Ekebe nanaki? Inche na- nagotebia iga, nagotiganire naye, kora ebiashara biago na inche ntigane. Igo torochi mbobe togokora kebwese. Bono mbobe ki Otige togokora iga? tobutorwe ebigoti omanye gochaka korora mbobe agokora, ntigane ango. Inche nde tayari kobutorwa ebigoti ebi bono. Ah ah, kebwese yaya inche na kebwese Ninkwanchete. tintageti. Bono naki toko ng'aki Ninkwanchete ogochi lakini eki togokora mbobe kebwese mbwatoke. Eki ebinto togokora mbobe, torochi aye? Ekenyoro giakanire kebwese, ntigane. Kora ebiasara biao na inche nkore ebiane, omwana nabo ngokorendera. Genda bokamba, genda boruya, genda bogere, rigia Tindikwenda, omokungu nyioma. tindikwenda. Togotwara omotwe omokong'u koroche ebinto ogokora mbi- mbibwenereti. Tegerera mama omino na tata omino kebwese, ntigane. Igo ngotebi gaki omobebi, bono ng'aki ogontiga ng'aki okwana na omwana one, ng'aki bono ng'aki okorenda omwana aye. Nkorenda Bono- kere eki twakora nkebwenereti Ase engaki eye- kebwese. ase engaki eye yonsi pi bono kwamoa gwa. Kebwese torochi ngotuturu ngoturutumba tore ekenyoro. Toturutumbe eke bono nakwanga omotang'ani. Aa. Igo ngotebi. Kebwese tombwata inche. Bono naki bono gaki ng'aki ngokora igo ng'aki bono ogochi ng'o ogochi korenda nere omwana oyio. Tinkorenda inche bweka, tiga ng'ende bokamba ndige omosacha anyuome kebwese. Ng'o igo Tari inche igo abasacha bande omotang'ani. babegete omotwe, igo gaki Yaya. ngotebi, by the ningwanchete nere tayari korenda omwana one. Bono ng'aki ng'aki ngokorera omwana one, ere gaki omonto omong'ao achi korenda omwana one. Kebwese, kebwese koranga omotwe iga. Bono naki okora Ringisia omotwe. Ebari mono aba. Obongo bwao mboro? Inche obwana bwairanire, konya embuyo bwairanire. Ase igo kora iga kebwese, igwera maomino, igwera ekenyoro, igwera mosike omino, ntigane. Aa. Ng'o okong'eta bono amang'ana aya onsi? Aa, inche nagotigire kebwese, koranga ebinto biao. Ng'ainia. Bono inki ogochiera? Inki ekero inki bono kwarengeretie gokora ebinto ebi?